nag-viral sa social media, ilingana. Igwa ka ng 2 million na viewers, oh. Ha? Ano? Ilingana ba ya, Ponyang? Naman si Kapitana. Kasi nag-upload ka ni. Pagpasuso ko sa aki. Winalagsa ko kan sa mother para magpundo sa kanyang tat. Sa paghibi ka na aki, pinasuso ko sa conference. Sikat ka na sa social media, Ponyang. Talaga, Kapitana? Iyo. Kaya dakulang achievement mo ini. Gabos positive reaction ng mga nagko-comment, oh. Ulirang ina. Ay, grabe! I'm so proud of you, Ponyang. I'm so proud of you. Narcissistic ka daan. Inang balto. Ay, gaya-gaya putumaya, ay indaman daw sa Indo. Ano man ang buot mong sabihon, Baldo? Inarugan mi man sa nayan? Yumaga, si totoo kayan, aram mo Punyang, pulis ang nagpapasuso sa aki. Maski bako niyang sadiring aki ito, nagibo niyang i-share sa gatas niya. Ay, nagibo niyang i-share ang gatas niya. Iyo? Bako kami ang original na nag-upload kaya? Ay, tasabi ng bako kamo si original kayan. Idtong pulis na babae, nasaro man na mother, na may apat na aking saradit. Igwa siyang pinapasusong aki. Ay, una ko kami na ang prime author ka ini. Bako mampalan. Una nindo, ha! Sikat ka mo! Ha! Bako malay! Pondoy man daw ako, Baldo. 2 million na nga ni ang viewers ni. Isa ka! Anong saka-saka ka dyan? Dahil ka na maugma kang ginibok ang ago mo. Ha? Kabayanihan yan. Kung igwa lang akong gatas, ako kuta ang mapasuso. O kuta may 2 million man ako. O, takulong kuta akong viewers. Ay, sakit-sakit na daw maghanap ng 2 million na viewers. Sa Facebook ko nga ni 5 likes lang per me. Ay indaman daw sa imo Kapitana. Bako nga ni kamo ang original kato. Mga copycat. Che!